साहब, ये देखो, फाइनली वही मछली मिल गया। ये देखो, ये देखो। Borali, borali, borali long tang de, nitum de jo. Benglong ma, benglong le lake. Benglong le. ये देखो, मछली दिखाई दे रहा है। हाँ, ये देखो, पूरा मछली दिखाई दे रहा है, इसलिए सभी लोग। लाल है, लाल। So guys, यहाँ पर मछली ना पूरा दिखाई दे रहा है, बड़ा सा मछली, तो इसीलिए पूरा भीड़ भाड़ कर रहा है यहाँ पर। रेट आएगा, हाँ, रेट आएगा। रेड कलर आएगा, रेड कलर। क्यों? पता नहीं, रेड कलर। इस वीडियो डालने से रेड कलर आएगा। तो गाइस, चलिए, यहाँ पर पूरा महिला ग्रुप यहाँ पर पूरा मछली पकड़ रहा है अभी फिलहाल। देखो, ओ, lang kangsam hai. ओ, domepiklo lang ya, domepiklo pini. ओ, lang kangsam hai. ओ। So, आप लोग देख सकते हैं ना, ये एरिया ना पूरा महिला है, यानी कि लेडीज लोग ज़्यादा है। ये देखो, ज़्यादा लेडीज लोग हैं। और इस एरिया में ना पानी ज़्यादा है, तो मछली भी ज़्यादा निकल रहा है इस तरफ। देखो, अभी सभी लोग इस तरह भी इंतजार कर रहे हैं, वेट कर रहे हैं मछली को। और सामने देख सकते हैं, यही हो गया आपका लंगपी रिजॉर्ट। तो यहाँ पर आप लोग आकर विजिट कर सकते हैं। ये हो गया एक रिजॉर्ट है। तो ये देखो, ये वहाँ से एंट्री करना पड़ता है और इस पार में आना पड़ता है, ये लंगपी रिजॉर्ट। तो अभी इस रिजॉर्ट के मेन है, तो यहाँ पर ही ये वाला जो फिशिंग फेस्टिवल जो है, ओक्केप्रू, यानी कि मछली मारने का त्यौहार यहाँ पर रखा जा रहा है आज। तो आदमी जो है आप लोग ओ, देखा। ओ, इधर मिल गया मछली। ओ, ओ भाई। देख सकते हैं, ये देखो। मछली। भाई साहब, ये देखो, फाइनली वही मछली मिल गया। ये देखो, ये देखो। Borali, borali, borali long tang de, nitum de jo. Benglong ma, benglong le lake. Benglong le, kopi pulo benglong le ke. ये गाइस, मिल गया। ये देखो, मछली। तो लेडीज लोग मिलने से ना मछली को आधा हिस्सा जो है काटा नहीं जाएगा, क्योंकि लड़का लोग मिलने से आधा हिस्सा कट जाएगा, लेकिन अभी लड़की लोग मिल रहे हैं तो यहाँ पर ये नहीं कटेगा। तो ये देखो, मछली पूरा मिल गया हम लोग को। ये देखो गाइस, benglong le lo, benglong le lo, benglong le lo. Banghini pen banghini nangtum me? Acha, konat pen ho nangtum me? Lengri pen dei, oh, bo longpon tanglo jo, alangtum me borali ok si longpon dunlo. Aning arong pikpak lo jo, non dak isun dam thulipo. Oh, longpon dunlo, lasi. Pini ke alangtum helo ok kethe kelong nai ke lake, mati. Chengsi, ok kethe kelong sami thekponlonglo. Lasi lo. Alangtum sami ok kethe longponlo. Lasi non puthot sami kelongpon do thulilo. Kelongpon sami paklangpon thulipo. Guys, तो फिर से मिल रहे हैं। Longle di. Guys, देखो, finally, ये देखो, ये लड़का लोग मिल रहा है ना, अभी मछली को काटा जाएगा। Kali nangri, nangri. काट दिया। तो finally, nanglitum ma kelong lake? Ketur ma, ma koson ke jordun ma? Pudalo, pudalo. Lan pen ma, wa? Lan pen lo, acha, acha. Jalo, turlo, aro Karbi atum ke lason ketu ni, hiru tame, ja tame. Kalang, kalang. Lasi nangli tame pini ok longpon ma longle lang non ko ke? Nelitum bang ok dutun de der ma, chor ma longle de. Kalang. Sitame, hiru tame phur nangpo. Kopine hiru ketheng name cherapdun nangpo. Cherap nangpo kalang, no? Angton cherapdun lap nangpo. Tame cherapdun de ajoine si ok kithedet tahai ji meme. Kalang, oh, pini karjulong ateng ke hiru kom hoi pusi arjulong, pini puji ma? Mane kipuji alamthe ke hiru kiphur bang ke itum la Jinthong along Arleng atum he. Hiru kiphur bang angton adon tin Arleng he. Phur lap nangpo, lapen ketheng de hedi. Ketheng achetu lap ni. Lapen Bangji, nangli long kan, nangli ko. Angton hedi, ketheng bang cherapet ni. Kalang, lasi, mane cherap redet, mane thengthedet ajoine si. Te nangli men pini kipuji mane la ok kiphur along mane chetu cherap mate pini thekpon long ma theklongle ma? Neli long theklong bang ke la hiru ketheng bang ke asapso cherap chet asonte. Oh, ansose. Ansose cherap te. Kalang. Mane cherapik ante pu. Kalang, kalang. Oh, cherapik ante. Ansose si melang puja lo de. Lasi lo. Nangli bang lasi than pachini dak la rat aphan. Lalo. Kethanji alam bang. Alangli. Kehai sitame do. Alangli kechengsi alangli sitame kardom lo. Pini dak alangli ke laso pini ok kiphur, ok kebeng along mate alangli sitame pini kelang chare, oh, nanglitum lo di. Cha, lasi. Kechengsi nanglitum sitame, kalang to. Oh, lalo. Ui, alanglitum ok kelong tanglo jo, lasi kebeng tanglo, lasi nanglitum sitame pachiniji ma, nanglitum sitame, oh, na pen ma. Kardom, tangte neli nangkethan pon neli. To, choi. Lasi la pini labangso ok kiphur dokpon, lake pini yang kapani. Kalang. Thek keplang pensi, ladak Chinthong along le, Lindok bangthom atum, bang, la Chinthong along arat pensi, labangso ke ne aningkan bang ta, ok kiphur. Kiphur pon kalang. Labangso longjut pon di. Oke, oke. Lake bang mekar lapen la longri longpar atum habe, nongda habe, nongpi habe, Chinthong habe. La habe bangthom atum motor pali dukan, kalang, motor dukan pali po, motor dukan pali tanglo, pulote anasi mo, laso ok kiphur dak ne. Arni sitame pedepo. Pedepo, lake pini Chinthong kali. Labangso ok kiphur kapedo alamthe bang ke lapulo. Ha, ako pen kapedo ateng pulote, dak pini ke, laso aroi ajeng along. Aroi langpi ajeng langpi along, lake ning ni ning ot ke do, ningkan akangthim pen ili, kopine apap, apung somar do, kalang. Ning ni ning ot, cheso kangthai, kethe ahur akrem sita, pini ke laso nang kedo do, kalang. Lapen labangso, dep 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 lo pulote itum ke, chuti ki nangpo, chinghoi nangpo, lapen epran emui ta, met, mesen, mephun po pusi, mane, nanglitum ahin pen mane, than pachini pon la, kalang. Lasi motor dukan pali et pensi labangso ok kiphur kedo. Kedo pon lapen, dukan pali et, anpar ke kelong ke sim sai tiki. Tiki. Lasi kedo ponpo, lasi yang ke moning ta puthot, labangso achiklo. Laso achiklo, lasi moning moning sitame do pon. Honibar si klem pon. Arni bang honibar di. Oh, arni bang honibar pakuri. Kedo ponpo. Langpi ta chot ponpo. Kalang. Langpi ta dak ani ve ason ke langpi ar kilo, pini ason bang dak ok. Lasi nanglitum sitame pu ma laso karkli along, mun mukan sitame kopine mesen theklong. Lasi ya phi along ta neli ta bidu. Lapen dok bangthom, Dili Pator, Sinot Midi, lapen longri habe atum ta do, lapen sathi atum ta tovi chetong dunlo. Kalang. Tovi ko ra phone ni, lapen chetong da, lasi langpi karkli lapi ta, mekhu mesen, lasi pini dak ok kiphur along ta non make, kadokave atum ta kamu mesen la. Mesen lang di, lasi. Labangso alangpi karkli pon, lapen labangso motor ok kiphur kedo pon ke, lake matlo kiphur aphan ta kailo, lake dak Chinthong arat do-an. Dak, tangte ladak Terongkhom punoi, dak Amri punoi, Chinthong Rongkhang punoi, ladak kachetong di ok kiphur atum anta, pran mui mesen pensi, lapen hem arit pachini long nangji. Kalang. Lapen ok han ta long nangpo, ta long an tum longlo longle dak tum sita ning kipoi nangne, pini ke lake. Pran mui tu pini ning not pini pini keso kangthak. Nangkachipi, nangkachivar tu. Armu lo. Kalang lo. Lapen badu sitame ako tuna pulong lelo. Kalang. Lasi puthot nanglitum sitame arju chini ko, nanglitum sitame dak pini hiru achetong lasi. Pengan mate ko-an hiru tong achetong nangtum hisap pen. Hiru achetong abang ke pini ke kadokave pen hiru langpet ke la pini pharo throksi ang. Pini pharo throksi. Hiru dak nangle. Nangle, nangle. Atam ta dochek an he. Sitame hala kechok ya abang ke hala lomsoi phom chok chok masi hala ok atum nangchong le yon ni. Masi hala kechok ta. Che-obup si. Che-obup si, ok iri si, si grong lo kalang. Ilitum La sar atum son kali. La ahin chokche ok si daji apot. Kalang. Pam pharo hini pam. Kalang, kalang. Aphi saru kapechok. Lalo, laso. Chijai jai le. Non itir chonghong te. Long alang. Long alang. Lasi alam abang ke hiru sitame ketheng pet. Pet apotsi mane ok kethi sitame thi-o sitame thi-o theklongledetlo di. Lasi lo. Labangso ok aphi akedo pon ke ini lapu ini arong ke pinoi kalilo. Kalang. Tap kalilo. Kalang. Lake ha pirthe keplang pensi aron atang abang. Kebi kekang, lindok abang an ne, kathar abang an ne, pen abang ladak kebi kekang aron kipin keklem. Kalang. Arnam aron, arni aron kipin. Pini ansi ok kethi ke lake arnam aron ateng. Keklem pen kalang. Pai prani mung mesen nangji, lapen nangtum media korte atum an seta nangtum nangphrang nangmung mesen an seta nangpethek nangpele nang. Nangpethek cherap thu nangpo. Lalo. Non iphrang seta labangso ok kethi ke itum Karbi atutang. Kalang, ditang. Nang robot nangtum ahin thekser ser. Tumi ta puthot nelitum aphan dak Chinthong Chingpo aphan asar la nelitum rong asar. Nangtum to nangkerap nangtum. Kalang. Suri pen nangtum si budi ke meja kong ke ni nangtum si dolo. Kalang. Nangtum nangkerapdun asonte non iphrang ta pini aphan ta arum ne alon pini chot long asonte pusi neli ke nangtum aphan ta mathalo. Lasi nangtum aphan an se ke meja chok keklem kedam pini nai nangtum media korte atum an se ke an se nangtum ta rat atum pen ajak ko hala nangkelong nang arnam ta hidung nangpi nang. Lasi neli abang ke dak arong Langpi akum no arnam adong hop nangtum aphan hop ahidung si nangtum aphan pajir si neli dam. Chorolo, chorolo, alangliphan sitame chorolo. La abang ke Halo. Si, pini dak lapen Chinthong alongri along pini ok kepru pon mate, si roi along lo. Si. Nangli pen pini dak pini than ponji ma laso ok kepru along pini. Penang an phai sitame chetongdun. Heloving, heloving mate arong kaprek kaprek pen sitame chetongdun. Oh, lapen nangli pen kedo kethak kachere mate langlong kehot mane kesun pusitame kopine kachere aputhak than pini pachini ponji ma. Mane, sorry, hedi. Mane dak ke, itum Chinthong along abang ke Langpi. Langpi pulo tame Lindok Kathar pen huai pen si. Pinpo abang ke kami pen si dak ke Langpi chukhi lo. Kalang. Langpi chukhi tame itum ke amur akan ta lang pen. Jongsi mesen pute thang dida. Thang dida de, kalang. Amur akan nangthan mesen pulote he. Te jongsi ladak Langpi chukhi pen samo kante chiri choduk pusi Lindok Kathar atum. Than pen pachini, kalang. Kalang. Chorolo, alanglitum sitame mesen mesen alam pen sitame pachinilo mate rat aphan sitame pachinilo lasi. Kurang ko pini alanglitum aphan sitame pini dam-e thang-me laso akam along sitame anso si kechunji aphan neli pen sitame chuningrilo. Chorolo, lasi alanglitum aphan sitame lasi lo. Non nanglitum aphan sitame pini dak ok kepru along sitame si lasi pu. Korte sitame pini ningje ponji do. Nangli kopi a-channel iklo? Neli abang ke YouTube channel lasi Dhorom Vlogs pu. Oh, lasi nangtum sitame thek ponlo. Dhorom Vlog along ahok lo. Kepru along abang hedi. Ahokpet cherap vek ni. Kalang. Hiru kephur putame, jat kephur putame, cherap vek ni. Mane kephur ahiru phur chot ta chokche. Kalang. Ahiru ketheng he, la cherap vek ni. Lapen ke ahiru kejo he, la cherap vek ni. Pini abang ke kacherap abang ahokpet lo. Pini abang ke kosonlo, kacherap thekdun longlo ma? Kacherap abang ke ado atum ahiru lele lang. Ado atum ahiru abang ke idam le lang ko atum saide. Son ta dolang di. Son ta dolang. Lasi kacherap abang ahokpet lo, cherap vek lo. Kalang lo. Alangli ahin sitame nangthan pachini ponlo te rat atum sitame kadokave dang chetongdun nang pini hiru van an atum sitame chingtonpet pen lapen cherap keto pen thengrap pen jokrap pen nimrap pen nang pusi alangli ahin sitame pachini ponlo. Alangliphan sitame puthot chorolo, nangli men pen pachini pen nang rong, nangli rong sitame. Neli rong abang Sena Rong, Tongklok Sena Rong. Kangki Sena Rong so. Nangli men? Neli habe akorte iklo. Kalang, nangli men than pachini. Botor habe akorte. Kalang, nangli men? Neli men abang Bida Sena. To chorolo, alangli sitame anse, nangli sitame laso a-video along puthak sitame an mesen mesen alam sitame rat aphan sitame jai ponlo mate mo kevangji aningkan sitame lasonsi cherap cheto nangji pusi alangli ahin pen sitame achuningri pon sitame dolo. Kalang, kalang lo. Kalang. Chorolo, alangliphan sitame puthot. Lasi lo, lasi non nang sitame nangtum nangpaklang ponpo, lasi non dak kejut si angdeng longlo, lasi penang an monit chetolo non abang, penang an ok sitame klang ponlo, lasi laso ok kepru along sitame nangtum sitame jok amohor abang klang ponpo. Wow, hepik lagi. Halo. Guys, यहाँ पर मछली दिखाई दे रहा था। देख सकते हैं गाइस, पूरा मछली निकल रहा है अभी फिलहाल। देखो, पूरा मछली के लिए बीच में जा रहा है अभी।